Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрад йӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдта ӕхсӕнадӕмон фарастӕм ӕфсӕддон хъӕзтытӕ Армия 2025-ы хайад райсынмӕ. Хъӕзтыты хайад райсыны фӕдыл хонӕн гӕххӕтт Хуссар Ирыстойнаг командӕмӕ рарвыста Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрад. Ныры рӕстӕджы уал цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы экипажтӕ равзарыны фӕдыл. Ацы аз уыдзӕн ивындзинӕдтӕ. Алабинамӕ сӕрд ацӕудзысты, фарон куыд уыд, афтӕ дыууӕ экипажы нӕ, фӕлӕ цыппар. Ацы хъуыддаг нӕ командӕйӕн фадат дӕтты командон эстафетӕйы дӕр хайад райсынӕн. Техникас принимать кодтам, сӕттӕ кӕнӕм. Ма нӕхи сӕттӕ кӕнӕм 2021 годы биатлонмӕ. Тренировка кӕнӕм нӕхи, вооружение принимать кодтам. Энджис, астакка загрузка, загрузка боеприпасов, хъуымӕ сбадай, ма боеприпастӕ загружать кӕнай, стейджи дженис, хъуымӕ цели ссарай, акӕсай, фенай. Нумал сӕттӕ кӕнӕм нӕхи афтӕ, цъус фӕстӕдӕр уже стрельбатӕ дӕр райдаудженис ма уже вооружение дӕр сприменятӕ кӕнджыстӕм. Басӕттӕ кӕнджыстӕм ма, дарддӕр дӕр тренировка кӕнджыстӕм ма, басӕттӕ кӕнджыстӕм нӕхи биатлонмӕ. 2020 азы Хуссар Ирыстойнаг командӕ фыццаг хатт хайад райста ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтытӕ танкон биатлоны. Ерысты мидис у дистанцийы сӕрты алыхуызон милтӕм ӕхсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ахизын. Бирӕ тоннӕйон хӕстон машинӕты экипажтӕ ерыс кӕндзысты арӕхстдзинадӕй, стратегийӕ ӕмӕ милмӕ растӕхсынӕй. Уникалон шоу ӕхцондзинад ӕрхӕссы, чи йӕм фӕкӕсы, уыдонӕн. Хъӕцыты рӕстӕджы Алабинойы полигоны ӕвӕрд ӕрцӕуынц танктӕн алыхуызон ныхдуртӕ, уыдон нымӕцы донӕй йемыдзаг уӕрмытӕ ӕмӕ змисӕй къуыппытӕ. Чемпионат уагъд фӕцӕуы цалдӕр хайӕ. Фыццаг уал ерысты сӕрмагондӕй хайад райсынц командӕтӕ се ппӕт дӕр. Уый фӕстӕ ӕрдӕгфинал, ам хайад райсынц 12 командӕйы ӕмӕ финалон эстафетӕ, кӕцыйы сӕйраг приз рамбулыныл фӕтох кӕнынц цыппар командӕйы. 2002 фыццӕгӕм азы ӕфсӕддон хъӕзтыты хайад райсынмӕ Хуссар Ирыстойнаг экипажтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзысты ног къуырийӕ. Фыццаг хатт ерысты хайад чи райсдзӕн, уыцы ӕфсӕддонтӕн ӕхсызгон у ацы хъуыддаг, ӕмӕ ӕппӕт тыхтӕй ӕрӕвналдзысты цалдӕр мӕйы тренировкӕ кӕнынмӕ. Ошалсыччохошамма ужироиттом шаттаканын форунди ужимана нимбалта нима кусынч нима уыдысты мана душаттаканынч. Ушаджыстам мана хихъумаш аскумджынӕй ровдисам. Хишандаджы дӕр ройстом. Кам ошибкота, кам хуыздӕр, кам шы. Ма покушыстам уышы хъуыддӕгтӕм, ма хъуымӕ ромбулам. 2020 азы ӕфсӕддон хъӕзтыты нӕ республикӕйы экипаж рӕдыд кӕй рохта, уый фӕстиуӕгӕн ӕрвыст ӕрцыд иварон зылд акӕнынмӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, Хуссар Ирыстоны командӕйӕн бантыст ӕппӕт зындзинӕдты сӕртыл дӕр ахизын ӕмӕ финишмӕ дыккаг ӕрбацӕуын. Ацы аз республикӕйы минӕвӕрттӕн сӕ зӕрды ис сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ацӕугӕ аз ма баргӕ сын ныр сӕхи бацӕттӕ кӕнынӕн ис фылдӕр рӕстӕг. Чертхъоты Регина, Цуциты Марианна, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон.